Республикӑри муниципалитетсенче Акатуй иртрӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче те ӗҫ, юрӑ, спорт уявне паллӑ турӗҫ. Ӑна Раҫҫейре педагог тата наставник, Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ. Йӗпреҫри культурӑпа кану паркӗ пысӑк уява йышӑнчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ака-суха ӗҫӗнче палӑрнӑ ӗҫченсене тӗп сцена ҫинче чысларӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче кӑҫалхипе 74-мӗш хут Акатуй уявӗ иртет. Ку ҫирӗпленнӗ йӑла. Кӑҫал ӑна ҫӗнелнӗ культурӑпа кану паркӗнче ирттереҫҫӗ. Куратӑр ӗнтӗ, кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн йӑли-йӗркипе, пуянлӑхӗпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Купӑс, параппан сасси, тӑван халӑхӑмӑрӑн авалтан пыракан тӗррисем, йывӑҫран, тӑмран хатӗрленӗ савӑт-сапа, тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Йӗпреҫсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа пухӑнчӗҫ Акатуя. Ака ӗҫӗсене кӑҫал эпир чипер ирттертӗмӗр. Хамӑра хамӑр планланӑ япаласене ӗҫлесе пӗтертӗмӗр. Кӑҫалхине илсен эпир ытти ҫул улма лартман пулсан кӑҫал ҫӗрулми те лартрӑмӑр. Ака ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ Акатуй тума шутларӑмӑр. Акатуй пирӗн ӗмӗрех пулнӑ Йӗпреҫре, ҫак паркра. Ку паркра ӗнтӗ эпир тӑватӑ ҫул Акатуй ирттереймерӗмӗр малтанхи ҫул. Пӗлтӗр ремонт ӗҫӗсем пынӑ пирки хуҫалӑхсем нумаях мар Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче. Акса илекен ҫӗр лаптӑкӗ те 9 000 патне ҫитет ӗнтӗ. Спорт лапамӗнче ҫамрӑксем, аслӑрах ҫултисем хӑйсене тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗслерӗҫ. Малашне те вӗсем кунта пухӑнса вӑй выляма, кӗлеткене спортпа пиҫӗхтерес тӗллевпе хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пултарӗҫ. Паркра хӑтлӑ, илемлӗ. Уҫӑлса ҫӳрекенсем паркра ларакан саксем ҫинче канма пултараҫҫӗ. Ҫак парка урӑхлатма темиҫе федераци тата регион Чӑваш Республики ятарлӑ программисене усӑ курни, вӗсене пӗрлӗхлӗ усӑ курни, комплекслӑ усӑ курни савӑнтарать. Ҫакӑн пек интереслӗ практикӑсене тишкерсе вӗсене малалла та пирӗн анлӑрах хамӑр пурнӑҫра усӑ курсассӑн, паллах, эпир хамӑр пурӑнакан вырӑнсене хӑвӑртрах ылмаштарма пултаратпӑр, вӗсене хӑтлӑрах тума пултаратпӑр тата пӗчӗкрех укҫапа нумай ӗҫ тума пултаратпӑр. Республикӑра ҫавӑн пек комплекслӑ ача-пӑчасене валли вылямалли, паллах, аслисене канмалли площадкӑсем тума пуҫларӑмӑр. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята Красный партизан хуҫалӑхӑн ӗне сӑваканӗ Татьяна Васильева, Империя агрофирмӑн ӗҫченӗ Марина Степанова тивӗҫрӗҫ. Пин хуҫалӑх, Красный партизан хуҫалӑхӗ вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, сӗт суса илессипе ытларах ҫав ӗҫпе ӗҫлет. Вӑл енӗпе патшалӑх пулӑшу парать. Ҫав кашни литр сӗт суса илнӗ пуҫне хуҫса тата патшалӑх укҫа тӳлет. Правительство ҫак ҫӗнӗ техника илсен те ҫак техникӑна 40% таранах укҫине кайла тавӑрса парать. Ҫакӑ та пирӗншӗн, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Халь юлашки ҫулсенче курӑнать ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче уйсенче пысӑк ҫӗнӗ техникӑсем ӗҫлени курӑнать. Ку, паллах, пире чуна савӑнтарать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене лайӑх воспитани панӑшӑн вӗсен ҫывӑх ҫыннисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ял тӑрӑхӗн комплекслӑ аталанӑвӗн программине хутшӑнакан ҫемьесене сертификат пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.